Pamirsa, pemerintah Kabupaten Gianyar setata nyokong antuk nincapang kawéntenan destinasi wisata pamekas désa wisata ring sajeroning ngedautin manah wisatawan rauh ka Gianyar. Nyuguhang kahanan désa wisata sané asri, pengelola désa wisata mangda nyiagayang sarana toilet sané bersih. Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Gianyar I Made Raka maosang, Dinas Pariwisata sampun nglaksanayang pelatihan pengelolaan toilet ring destinasi pariwisata. Pamilet pelatihan rauh saking 20 désa wisata ring Kabupaten Gianyar. Samian désa kaanggénin antuk suang-suang kalih pamilet. Raris narawakya inggih punika Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali sané kaanggénin Kepala Bidang Destinasi Doktor I Nyoman Sukma Arida, Doktorandus I Nyoman Kandia, I Nyoman Sudiksa, I Wayan Sunarsa, I Made Saduarsa, miwah Insinyur I Nyoman Buana. Parikrama pelatihan pengelolaan toilet ring destinasi pariwisata wantah matetujon antuk nincapang pangrauhan, gegiras, saha kawagedan para pengelola destinasi pariwisata, sapisanan negepin ayahan anutin standar pelayanan toilet bersih miwah sehat. Made Raka ngaptiang para pamilet pelatihan sané rauh saking suang-suang désa wisata, sida ngwikanin tur ngresepang indik mabuatnyané pengelolaan toilet anutin standar, pamekasnyané ring tengahin masa pandemi COVID-19. Malarapan pelatihan inucap kaaptiang pengelolaan désa wisata sida nyelehin malih kawéntenan sarana miwah ayahan toilet anutin standar. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.